Peo kau. Tingo asiko e. Iko mata pure ia. Okay, la maka. Si tapai ko ni ko ai. Certo po. Eu vou pôr na toca um curi com rapi. Iya. Anda hau em pefta ke lá. Iya. Si tá vendo na tamai. Dei ngova mata pure ko ta. Right? I don't know. Sayang eh. Sama o teu uma fratonga. Eh? Kali fili. Sama o tupeno. Aí vemos sila tonga eh. Sila tonga. Ai ué. Malo tama ya. Bueno, malo. Fia fini o no tala pe ona. Lava nga uwe. Que mau pe fia fini. Tu ka ko te unha whakatonga ai. Toi o whalantonga, toi me tupen whakatonga. Tau talane, koe aho maho inga taha ni e moia e tonga. Koe koe aho ni ku whahoko ai tonga. Eke ku whamiri mo whanau. E au lava te whanki whatongia ke. E au whakaukau ki u hu mai o tau popolawe mo whangongu. Nau whaamke maha kau tangata ke mau penolo. Penolo pe, ake ko nai whai koe tokita kolo matangi, pe mo tokita halapua, pe mo senefare. Roi ko fia koe whawhia ai lava e whiwhare ai tonga. Nā whetutaka tāpinga lawe mau. Pera si mo ua tāpinga koe ngahe kau he kau mitia tonga he. Ko hiki mai ku laiwi ko loto whare ko ngaku sio pe TV. Ko takai at pe lai koe ni, pa mea ku loto whare. He ku iai pe mo TV, he ku Chromecast pe. Ya ku tutuha ke peke mo whanongo mai. Oua. Ya ku whawhiwhia o bito e tau maa e fia whini. Aho ni koe aho naku abea neu. Abea neu o whai ku whakaukau loto peke aho ni mo no tuunga e whiwharearea. Pea naku mau haki kupu I hime. Naku hanga sea ate aho ni bako whamaro te taho toa penai. Nai laiki mai ki koe himi ko ia. Ki konga himi pe himi e. Koe si pe he ono whaerea. Kua hopo e la hopo I he langi maa. Nene nge. Ako hanga sea ki foi kupu I himi ko ia. Kua hopo e la hopo I he langi maa. Kua pau ke ne ngila. O ulo ki mamani. Tau pehere wa he lawa punake. Puke ia ke mau. Na ai hopo ai la. E pea wawano.
ke mau na hoko io puke ia ke mau na hoko ai po uri ia more ia mea te koe ai ulo o la a Oe na ku maria ia ki ko ngahimi koe ni ko hopo ai la a hopo i langi maa ko pau ke ngingila o ulo ki mamani Au ngā pe koe ki kupu i hiwa koe ni koe ngā koe kusio ke ngā ue na tau Whai mai pa moe tū i taimla Ai tauhanga o taukawe i ai o tua Pe a taukawe i ai kawe inga maho inga ko ia Ko tonga na i tuku ki langi O pate mosio mai ko loto whare Koe ke lahi hata, koe ke hata Pate mosio loto whare, koe ke hata i ai Pate ki hulu hulu loto whare Hala ke hata i ai hok whamiri Pua ta aku pua ta hata Koe kua ta hau ko manako ke u O mau apini ke Kai pete mosio moto te moha o sio hata whanau pua Ta Koe mea pe kui loto he ni koe Mosio mai koe Ki i mispe tau i loto whare Koe ia pe A koe ki whalai vet mi hen O lai mau pe me ki tesi he Whai ngā oe Ka ku O ku ia e fie lahi O whaka malo na mawhana ku loto he whanongo e programa e whawhekau Pita ne nai Pena e Tai ongo tatau koe ke taha kotoa Pena ongo teke ui mai ola e whiri O ku ia e whawhetai me whamalo atu Whakamalo lahi o pito atu ke taha kotoa pe Ui koe ngai whepopou aki, ngai whetawhi aki Pene ongo e whaingata e hala whanonga Pene ongo na e kaka he mounga Pea hifo e tere a pea Te taulaki mo ngai pea o whita o seni Pea ia taimi na hange ko te whakaukau ko te melamo he moana Ala Ia pea ai tui mo whamoni pau Hange peko e rea tahi kāreri Ko e kipe E kipe une anga o Takitau e tau whanonga Po e anga e tau ngahime au whai Ia kai ke tau pore Ko kai ke tau pore E pe hikisia Pe ku waha tau lava hamea Pe ku pehena ku tau siolalo hane ihi pe ku tau tāpalasia hane ihi kai kai e tau lau maari te tau lau maari pehe ka koe e whiawhinia koe whawhetai be me whamalo whawhetai be me whamalo uhange tau tari koe ni koe tari koe a Prang Amerika here Na ngai whiwha pasteni Ai whakaongo te ringa koe Ki he ola o e whiri a kakai o whanua Ia tau Aloe ahoni na kai ke fuho haa ke tuko wata mai Ko whafu palomespe aku Ko whamonia te mea koe ni Na walo he ahoni na kai peke tuku na whakaukau ke tuku a pito kata mai ma wahe ka me whiri ka oreho ke ose ngā oe na e whai. Pea whetakai pehe ngā oe ai peu ki seo ke telefoni ka na kai peke te whakaukau ke whuhoha ki he whiri. Pau ia na si whai e tau mai whelau laula pa mo e tau ngahi tangi mo loto tau kau he popolahi ki tonga e ngahi mea keke pe ki he tū kotoa pe koe whawhetai anga e whiawhini koe whawhetai pe ke o tua koe ua koe whawhetai pe koe whamalo ata ki motoru tū tau te whito ke kau admin ma kau taki kotoa pe tū kau frontline ni ta hene ko miswhai ni taha ia o nā tolu na hanga na kaike mei māmangia e kakai ni ka koe i koe tangi me kore whawhai he kau etmini ke sea te a whangi proklama kau frontline ni ta te vita me whai kau
ke atakresi hamala tonga ko reatu ko kenotap starek ko Alex masigo Wesley me mtala matai tofe mo lion be me orikoni pamoki mautolu ko toa pe na hoko e funky i te lango me funky mama kalasini na tutu na hoko ia ko ha tuhulu ia ni I kapana na utari tau amalo be ko te teu tau whanongo ki he ola ngā whiri ko e whiawhinia ko e whiawhenia o taratala noa ko e whiawhenia ke te whaiai hasio be lau ngā aue pe ku tau lava ha mea I kai ko e lava ia o e moe ola ngā koe ni koe ko hatokotaha pe ko e ola moe ngā koe ni ko tau tol whalo fua ka ku one pe mea ko toa ke langi ke tuia lang haana a ia na tau mauivi tau mauivi pa tau mau koloa ko e tataki pa mo ngai whainohino lau maari tau hala whanua ko ilo wesi ngai tamai si ngai whae heni nau o ko ilo toa mo loi mate tafi o tau loi matai tau mawhana na tau whetau laki pa mo whaingata alahi ya tau whepaki pa mo ngahi ahi ahi ya tau ongo I hange ku ya te mini whakaukau ke malohi koe a oha I Filipe whakaukau ke whahano whawhepaki ka ihe ahoni o ku hange koe lau ku malo aki mai ha ko ngā ao whapo uri ku tau nofpeo whatua tamaki pia ka whaiwhaiange kua tō koe fukoto tāpu aki pe tonu koe whau hinare ape I kai ka kono whakatoa nau whamau ke umau e ka frontline ni ke mau popolawe pe a wata ku whehu mai koe popolawe pe tari ke heo la ko ngā he koe o mea ni na mausi whamoreki kia mo taimi pe o kia e whawhetai whamaloa na more ho mo taimi na mo whamoreki mau pe ho mo taimi ke mo kau mai he whanongo he ngahi whamamana e whai ka frontline ni ka pana I kai ki mo tolu na kai ki ho maongo e mau tolu ku mawhana e mau fie hoko whai ate ngahi ngāwe koe ni ka iho mo kau mai pa mau loto lahi ai pe ya kung tau tuku pe koloria pa me langlangi ki he tuyo e lang ka koe uhi ko ho mo kau mai ko mo tolu na mo hanga o whakamalohia pe whakamama e whanua ko mauha mauha ofa ke taho toa pe mau tau pe ku tau tanga e whiawhine whangong ke whiri pe au ki sio hifo ke he Facebooka o kamata Asia ngahi loto mamahi kamata ke Asia e ngahi whakakaukau ke whai ha whatonton whakalao kamata ke haa mai me ngahi whakaukau ke pia tau lotua atu mo e ta whakoia ke o whaperi ka haa pe ola e hoko he whiawhini o hoko ia ko e tokon lahi na ka pau iani iheo na ke whakaukau ke whai ngahi whatonton whakalao ko haa e tūnga kui ai pe aki nau tōruia mo e nau ngai whakaukau a koe mawhana pe o e whiawhini neo ngō ko sio hifu ki heo ku kai ngā pe me matangi ake ki e hoa e whitunga fulu pe a ku tangi pe o toloto sio hifu e nau celebrate whawhiawhiai
ai whawhawhonga o tonga tapono po a stay pe sio hifo ki whanua kaunga api ki watu nau celebrate atu a Dr. Isaac Ek ya koe uhinga ea ko fie hu mai pena pe he ku wau ke fia fini pe ngalo ki mautoru kai na hoko mo tautu whataha i tu pana mo kata ki mo ngahi kavenga family pa mo kata ki ngahi o ngongo tuku hifu kale mo mai e tautu whataha ke neongo e tau funga waka keke neongo e tau hau me ngai kolo keke ka i e tau hau tu whataha o lotua ho tau ki whanua ki tonga tau hau tu whataha o mao e ofa ki tonga e tau hau tu whataha o whakaha e tau ofa ki tonga e koe mea whawhiwhia tahaia ne kai ke mei hoko noa eni kana e hoko eni ko ha mea whahistoria na kulawe henia ne whiawhi kuki proklama ne whiawhi ki he sio ane afi ke whanua ki he ngahi celebrate ngahi float i gana whai koe ane afi tonga na unofa ua sio hange i ha foi atmosphere for all celebrate yo o te o fil fare ara me ni ne fa ko nef o sio ke kakai fonua na kau he ngahi float i go nefi hange ko na tau atai na ki lave ki a ko fo more be o sio ke kakai nefi hange na ata mai me ha popula e nau fo o ngahi me a koe ni teke hoko i tonga ai floati ai fo wa wen ki ane nai e ku teke usi au ko celebrate pe hei a haola o ha whiri whare are ko sio i fuko mau kolok matanga ke nau tewe nau o ngahi me a lere o kuiai mea ko nofo au ia o whamalo ai ka ki motoru e tu mo ataha pe na kau mai mo ngai kulup ke kana nau pou ke ngā au e tau teke ki tonga o whamalo atu ka ki motoru ko ui ku fia ka kai e whanua i tonga malo ko mea mau inga tau ilo e fia fini nemo teke mai e ola tau ongo i tau fia tau tio ki tonga o ku fia ka kai e whanua whamalo ato ai ki o ku wahenga ki tonga tapuono o ki mautolu ko toa pe maua o whalahi at ki he tuwhiwhine koe ni ko whane fitu afi pe neo teke o mai o la ka koe na mo whaina he ngā ue lelei mo lawa mea pe ko haina mo whiri ai ke ne whafofonga i a ki mautolu ki wharearea ki he wanoa ua wā ke wanoa wanima ma whamalo atu ko ui he ko ongo ina tari e lotu ai ne afio pa me tahine kuini pa na mo tari e na kore ko taha ia tō wholofola ta e tamatui me tahine kuini ke mo whiri whakapoto pa mo whiri si a kakai lelei ke na o mai ke langa a mo whainga tā ia mo ki mau whainga tā ia ona mo pego mau nofo i muri mau lelei angi e kore whamore atu mau nofo i muri i o moni o mau nofo e whare o lelei angi pe mama o hila pe mau na ua ki ngai stou mo ngai vai mawhana ka mau to e ki populange ngā ue pe kui kai koe uhi ngai mau ongo e mau fo i he ngā ue ko ha mea ia ke mau tae ofa i ka motoru ki tonga mau whamalo atu ka kai tonga mau ilo pena mo
nofo e taimilahi. O whakau I whalelei ho mō ngahi te ke whiwharearea. Na mō nofo e taimilahi o lotu. O kore ke o tua ko hai te mō whiri ki ai. O mō ilo peneongo ko sio ke ki a poaste, ko sio ke ki kainga koe ni pa mei matanga ke, se nau fia, nau celebrate ai whawhawhonga, o poaste ia koe tō tahia, whunga wakake. Ko sio ke nau fia, pa ko whamalo, ko sio i whuke ngai vangi kolo, ko whamalo atua I whamalo, pa ko maha o whalahi ki a whane, maha congratulations ki a poas ka pau ko ia, confirm ia pe ko ia kunu ne mau e ola whiri o mau wahenga, o ku o whalahi at mau e whamalo at ke taho toa pe. E whangi wahenga ma whangi kolo na mau whiri hakakai le lei, pia ko e whakaamuia e ne awhio. I kai pe ko e whakaamuia e ne awhio, take out, whamalo ata. E kau ki iwhi aisa e reo. Malo masi te hina e awhi mai. Kai, ko e whia loto pe nia e awhi whia whini. Ko ngana ke whaiha ki pōpōlawe tau tānoa. Malo masi taika. Ko angolo nia kua mohe e a whiwe he tariki e ola e whiri. Ka masi o whiri pe me he. O toko oua. Tamai lupu. O toko oua. Kai tau whanonga, o hai pen e ola e whiri ahoni, tau whawhita I pen whamalo masi taika. Koe neongo e ia taimi tau toke ke hai. Ka kono whakatoa ku hei kai ngalo tau ki whaipiri o tēnā tau lele mai me ai. Tau hau me ai pia tau whawhetai pe tau wau mai o nofo a whapai a whanua muri. O tau mauai hangahi mo uiai pe tau kei mana tui pege tau ki whanua ki tonga. Tau kei koha mea nia mau pore ai pe koe hae ola whiri ikai. Nai whai be malanga I mai a mono mamahi. Ako na whakatoa o ku hange peka ngai whaiwa koe ni toku mai he o pe. Ngai whaunga whanua e maururu ko kate mo nofo sio ke mea au tahe whia whini e polokalama. Ala unofo au kena unofo maari e nai mena maari e ai whia whini. Koe ngai hiwa na e tuku mai he reti o he tau taritari. Ta mo ngai whaiwa koe ni tuku mai une te hanga o whakaata mai ai. A ho tau, whakaata mai ai ho tau ki whanua. Ko mena whao ia ai whai teiteu, ai whai tupen, iai mo sila I to, sila to ngā, e au tui mo whalantonga. O ngā we ku ma whana e loto e tau ki whanua, ki whanua. O taku ko ki whanua masiwa. Na kukai ke te pūria ka taka. Ai tupuanga na iai sia tau tupuanga hani ina e tupu masiwa. Pe a kuke mana tui pe a kopure a ngā. Pe ke hea pe ke tai nime te sire whanau e lele lai wa e. Te ke iai ha lunch, Pe a whapai a ngai wheitu. Pe hange koe lau koe a tokta kolo matangi. He kai lawa ke fit ini ai nofo a ka inga iau tau whai. Ke fit ini I a whanua muri pe fit ini in tia po siaina. Koe tau elemeniti o tau nofo whakatonga. Kotonga pe o fit in ki ai pa o tau whiawhia. Kia koe iai o iai whiawhia pa moe. Ai haka ilang tau pe aku ange koe pore ia o e whiawhini, koe pare o ngāwe lelei, te hiri whaki atu moe ngāwe ke ho uma koe, pia moe uma koe. Koe pare o ngāwe lava mea,
Koe toi tuku atu. Mo ngā aue ki haumako. Pakui kai koe pe nia ko lava mau whatongia. Ka frontline ni. Ka misi a pongpongi pe koe tokona ki. Koe hao ke moni te. Koe hoko te ngā aue. Hoko te usu ia. Kona mo pe mo tolo tuku tau usu. Pea koe usu ia kai tuku ia. Fili whakapoto-poto, to e tau whanau whakapoto-poto. Malo I toko ni la. Te whāne hongo puru. Koe whamalo atu mo neti. Mo he, ki mo tolu kotoa pe, mo si afe mau mai pe. Vika. Mo tolu kotoa pe, mo seni mai a whanki popoa ke ngahi ngā aue ko whai. O a pe au, pe nia ko suola e mohe atu ia. Ka koe e whia whini u whai ngata ke wha malo lo. Ka koe o si tuku mai whoki pe o pe anga ia po mai o pe ngai. Ai fili ko ia, ka neo te ke whakaofisiare. Ai fili ko ia kolomotu a, pia ko si tuku holo he o pe, ka te utala atno ate ki mea maari e koe. Mahina ko o si, mahope ko o katopa. Ko o katopa a halo pe ko September, ko a ke pong tonaki. Ko age pong tona ke taha o toko hake telefoni, toko pe moe anga. Pe hau ka te au ai whakau a te vita puloka. Neo na si whai si o mai o mei mua. Tau toko hake telefoni pau pe te taha te vita puloka. Kai ke umahen mo toko taha koe ni. Pe ko ilo i toko taha koe ni, pe ko mawhi ilo ngaki. Kau gen ni o katopa November lere mai koe whiau i agapulu ko ni ko a kolomotu o gen pongpongi e toto pe mo a pongpong tonaki e o whakau ke utaga ka te itapuloka pa o ke lo hane na whakau pe he ai pa ta i le va telefoni pe a ta i ulo aki tatang kai ke tai tai me sensa. Tau te tai hono wa. O vare po tari mai te vita a telefoni. Pe au pe te ta malo e tau mai pongpongin pe mate te malo e tau lava. O pe kol fa more atu. E whakahoa asi ho taimi. Ka ko fetu take tau ke me no sila. O angarewa o o introduce to kuhingoa ki a te vita puloka. Tange ko usi o pe he o pe ho ngahi polo kalama mo ho ngā wei kolomotua pe ko fia o kulau maari e ko ngoi fia o fia la o si o ki ho ngā wei pe ko ufa ampa ko pou ke koha kakai e ni whemau he pule anga ke whanua e ne afio. Mai lewa e te vita si whamalo atu i ho whetutaki mai koia na iai lewa tala noa maari na e whai e tō taha koe ni e te itapuloka pe ka toki aha taimi pe ka mau toki laivi mai pe ma kau whafofonga aha e wahe ne te vita e makitano a telefoni ki longo ata mai tare u toa ma fai masio mea. Ata mai rewa te itapuloka ka te autori, amore more. Keke mau hanga tuku atu ngahi mea ki tua. Ki e tuonga koe nuku ia e whiri. Pia mo kolomotua, mo wahenga. Ka oku mauhanga pe ko o mai ngahi iola, me ngau e kou lava. Ke tuaki pe he o pe ke sio kakai ke nau sio pe ko mea pe te ulava ko mea kon ko fai I kolomotuan I tonga tapulaki kana tamai lewa e te vita ko oku ia a tokanga e kakai pe te
ka pau te u whiri whare area, mahalo te u lahiange o kukonga ke hou eiki ko ngahe ko ku ka inga mo family, ka na whahabenga na tolu kwike u natula pehe. Pia ne whaha mai rewa e whanki ai ki talanoa maari o kau ki kalapu i mahalo i sopu maabe ko i whee kapetana e mawai ua. A ene ngā aue ko whai ki kalapu kawatonga koe ni ke whatataha i ki nau tolu o whale lei o nau taha. Pia matata anoa pia ta i kai ke u tātu au ia ko ua whee mau ha information. Ko whetutake pia au ia ko whia he sio ki ngā au ke whai. Pia ta mai rewa e eita. Koe whamalo e toki ai taimi te nau toki awhainga maari te nau toki whetutaki mai ke tātai ki whewhe kau ka pita. Kau maa e tātai ki pasten kone ai tū i Nusilani, a Kalaire. Ka i tai nimi o ne whai behe no whatongia koe ngā ue o te koni ke kakai e whanua. Koe ki taratara noa nā whai pa mo te ita puloka. Pia whai behe lotu ki aipa mo e whaamu e loto ke lava a si kakai koe ni, pia koe taha ia ngahi kaweinga na e whea mau ne a whio ke kakai, ke mo whiri whaapotopoto, pia koe ahon tau nofu pe o tāri, tau tāri koe hae ola e tuku mai, pia koe osu gena he ongo fulu, pia whamawhana e te sio e ngahi whaiwa whakatonga, Pea, koe ku wahe e mo ku whiwhia ku whaumari koe he makipo tānoa pa mo teita puloka. Pea tanka whamore atu koe ko hai au ki u whetu taki atu ka koe. Ko hai au ki u tā atu ka koe te vita. Ana e pe whaha mai he tau ke te koe ni kai. Whamalo atu o whetu taki mai. E whawhiwhia o tau mau po. Ia i peo mau kau ngai nukawa he ni Nusilani o mau whiwhia. E sio hifu ke ngā ue ku ke whai pa mei hena me o mau wahenga. Ka koe hanga ia e talatala noa whai pa mo e whiwhia ve. Ne ho fuoloa e po uri. Kai e lawa ke tau tuku ai e tau kau ngā kau e pore taki e whiwhia ke tau sio ko hae ola e whiri whai ki tonga. Pea koe hu mai o koe ni na mo pehe ko te hau koe ni ko te whie hāpe whie so off. Ikai, more ke mama. Koe tala noa maari e ia na e whai koe kau tangata potoa ne nai e tok tā halapua ka mai. Toke tā aisake eke. E ka toke tā koloa matang. Koe kau tangata poto ina na whai e pota anoa ne nai o whikau aka mo i ngahi tōnga whakapoto o e politiki. Ko mautolu ia, koe kau tauhere moa pe, Koe kalasta tō rahi e nia mautolu, ai mea kuku mau whai, koe ei wahe mai e peti amarasi pana tau sai kau he mea koe peti ma koe pehe niu patoa te foi trifecta he manasi a koe talu hau i Nusilani e wha alo tu o sio he mea koe koe TAP he peti koe kau TAP o koe ange koe whakatau loto. Taimeni iu te sio he whakatau loto. Ange u tangi o to loto he wini mahai. Pa te mai meka. Whola ho puri. Oa. Whewhe hake. Mahalo masi. Aku hange koe te whaatu o sio he kiwa e kaupalangi ke whaatau loto. Aku hange te lere hake whaatau loto ke whakaukau ke tū maari
e te to sito a mai pe lue mai ko nga bia ngahi funky te fto itui te kawatu ki ai pa ke na popo e ngahi mea koia o au begi he ngahi mea he peti ba mo ha au ke ko ano marine o hau ke ni te u poto este u e me o tamisin ako e fame lo to e tu mari ako e hange ko lau o e ngo ni ma be de ne lava o fa tu mari e kita o ni ma mo va e la ko e hiva ka ka ulu matu mo va ngawe ulu ngawe o ngawe mo tui ngawe mo va o te toki tō tau tu mai beki api he whiawhiku te ongosia. Pea aia e te ongosia mo te putu mai koe telefoni mei tonga. Koe si whemau mai ai ki ha. Aku te whakaamu kita ke te hiki at kita ka telefonua. Toi mama at kita ki tua Lucia mo. Ko tua sia mane. Mama ko teknologia tani e ke ya wang e pe telefoni. Na mo de alwa kita ke fetu kon ko sino ko ha ko Antarctica. Ade alwa kita ke Antarctica e ke ya pe fetu taki anga tonga. Ai kore ko ne ko te o sia ke tamine ute ki anga ko te ki mama hi la he kore. Tamo te ha te tangut fare rei. Te fia pe e neon e vaha a mama o koe e ope ko natula ia e tonga neon o mahu pe a utai e tonga ke si lue at pe o mai a kau hopa po foi manioki ta hau to tongi e kei telefoni mai pe ia e feitu ko te iai ko si fie mau mai haki top up fie mau mai ki senit ke ake ha Pero me utala i ko tau tonga. Eu hango ku lau. Apa te tau hiki tau to no foi mas po siu pita po fe. E ke ia o nge pe ai telefonia ki ai. O kai e fu natula pe he ka palangi ia mo ka China mo India. E ne mama hai be hasi ai na mo India. Me honau api ka fonua ke. Ko to telefone pe ia sei hello ha o se tau ta e te meni te e kita ke balangwe bu China ko fene o mato ta mai o no foi weres ko e ke te ha ta mai ta o fi han mai fu o lo ma la vania ta ni ma te ke na fitu taki la vania e ke ko han to ko ta mai io e ke ta mai no fon to ko wa ta mai kon to ko na no America una fitu taki i kai ana tula koe oi ka ko tau tonga ia o ko ke hei ane pe ko kula kwane nai ate alu ki ta nofo e mahina e ke ia wange pefe kumia e tonga ke mahina e la bola lo fonua ate alu ki ta ki la lo fonua e ke kumia pe tonga ia ka ingata pe family kwa ke ngai maheni pero me hago te lau e ta mini wange te mamai ka te fia pe te lava pe si fekumi mai ka kita pa te ngo ile vai hange te mahu inga i he taimi o si fekumi pe he mai ai o tau ki kakai mo tau ki motu me tonga a kuia e wha malo me wha wheta i e tau hoko koe tonga mai ki tau tolu koe tonga ta hako kulawe a ne po ki ai o kue whai ka tāpuak whakalangi ia ai tau hoko koe tonga ia kue whai na tāpuak i makehe ia o tau tolu ake lau koe ki a tok tākolo a matangi i kai ke fiti ini ha ngai elemenitia o te mokalati ko tonga pe ia mono whaunga e fiti in pe ki ai a te mokalati a te mokalati whakatonga pe ia ia koe maari la
Kai koe ke tau o mai ha mea whakamuri ke whengai ke whiti ini ki tonga I ka. Nei ai peo tau whaahinga. Whainga whaonga mo tau whaahinga. Politikare a tau tore tonga po koe haa nu whainga ui. Ka ko whakabaroa tuai. Ka marola he tuai ke tū ko tuape. Whamarola he kia kini motoi whangatoko as ngai kau ngā mea. Mahen, te menihu, whai e whamatariri aki. Pea whai e ki whetohitoi aki. Ange uhanga e whiawhine o toi fusi mai ki tau toro ke tau toi wāofiang. Pea tau toi ongo I māwhana e tau. Ange tau pōtau noa mo lere mai penga I prokalama kone TV. Tau o lunga mo tula whare koe. Tau sio ki ai. Ka whape kai ngoa. Wawen peku. Tuku mai ola Oe whiri. Ka koe o whateresia. Malo mua si kau mai. Ki tuku hagere tau ki whanona. Ia koe he uhinga ia ku a mai ni kai te uha alai viat fula mo he aku te ke uia whiri. Ako whakakau ke tuku mai mea ke whaki live. He ko time pēni a wholoa e ku whanonga atu aku he wawa he mo he. Ka koe tauna whanonga ne nai ke tuku maari mai he ka tangata e nau talatala noa e toki tahalapua ka maa toki takula matani sioni whare e ko lele noa bea mo Lauman petelo ai nau prokalamani nai na e tatau mo e haa e ku fia whanonga o kuki makehe ai whahinga tala noa whai o ku tau sio lewa ke o kuia koe tala noa rei pia tala noa ifo ke whanongo o ku e nau e vai aki ane nai I he nau ki pē nolo whika o aki pia mo e tuunga o whiri ki vai maarifu nai whai e whare ane nai koe whiri a rei taha kau ki kai koe whiri a manakoa taha na uhinga koe ki ai koe a tō tākula matangi uhinga ia a kore mai koe ne a whio ke tau whiri whakapoto he na e tau lele maa ke tau tolu ia e tonga ki whai urunganga kone lau koe ki asane whare koe whai urunganga e ua koe ia i tonga koe lelei me manakoa koe lelei pa mo manakoa ta koe inga ko ai te ke whiri e manakoa ko te ke whiri he lelei I he lelei pena ia e ku whatuku atu hange kono whatuku mai e tata ek whewhikau e pitapua ma kau tangata kotoa pena na ome ngai hingoa ke whai kia sio o te tā telefoni loloa umai da bobora more atu koe tā telefoni mai tau ke te goko loloa maui king nau ke mai pe mei he tauranga matai tofe mei Hawaii e nau whakaongongo mai pe ki he tau whiri wharearea aku Maria hawito e retio e poni ngai whaiwa nau tuku mai ai whai ai mamata me ngai popaki I Talamonu aku me Maria kusio hifu nakai ki ufu mamata ki a prokalama campaign fefea Isaac Ek
Ako sio hifu hange nai ko ma e ola trile tonga tapu lima ai sakeki. O sio hifu ke he celebrate e kolo waiso ata. Wadu wae. Tō tahani. Tō tālele au pito. Halo ke kawen he kau tangata mahu inga he whanua i tonga na osi e whare area na o iai me ngai whatongia, Kololoa e wota whai na whaikawa. Na kou na whaikawa na tolu. Ko tā mai po tange hu mai o tā mau whai na whaikawa na whaikawa po tari whanongi he ola e whiri. Ma ka te matoki programa atu mo e tau ke te mo loloa i he tōna ki pe koe ka au. Koe ki hu mai koe nika hu mai peke waa pa mo whawhiawhia i pe ai tawa o mai ke ahtahawalu e mai nani koe ahoia nai whai mai kia ai ngā awelahi pa mo e whakaanaua mo e whakaamu. O ikai ko ma tolu peka koe tō ko toa kou salute. Mau ofat ke tō ko toa si kau whewhine ko si kau i tō. Si ngai tamai nau mawhana mau pe ngai porokalama e kau frontline ni pe nau tohi mai pe nau popoaki mai. Pe koe mea whawhiawhia ia si kai ngatu ko toa pe i mamani i Amerika au ma Australia pe ki New Zealand aneo mo mau i kolomua matou i Wellington whakalere pe o kalani ngai mea ko toa pe atu au mau whakapapa mo ate whiawhia ki komiti pa mo e kau whafofonga ko toa pe atu i o kalani haamala ka ma Paisteni kalaile ka ma pataloni you na tolo ko to pe ai ka tangata e tu i New Zealand pe hafa inga tape msigo lione tu fumahina i Palmerston te italan ai ke lava lau hingoa ka tangata ko to pe la mo tau tu fata pe ko ngai fa malo ina sfaite fe kau ko tau popo la ve tau tolu. Ka atu pe ko tuai pe e fe uma e popo la ve ko tau lava ya tau toka tau whanongo. Ako ofa net ofa la het ka ko Puke malo loa. Puke malo loa ke mai ne ware ti. Alo loa ya ke to mai ne ware ti ke celebrate ya ke. Ai fulava mea koen ko fai kau whafofonga oia he neti koe sa whape wame pai o nau i pai tulo watu e ko ilo ko heng aho atu e Amerikai sa Australia unau kei ngā koe walu penia na ose walu hafe ne tataha arifen ke hafe tataha Maria vite ngai ai tu ia ta ni mi ka pate tau sio ka ui mai tonga tapu roak tonga tapu tonga tapu tol tonga tapu fa tonga tapu nima on fit val hiva ngo full ko tonga ai ko tu ai ko tonga kakato ai ka pau ko hai lava ai yana i foi vahenga ngo furu ko ia ko tu ko futapu aki pene ngo ko si ia na hingoa ko stuku mai ko si maonola tau fia ve ta fafita ta fa malo ka whatever ko whakakat si mon malo masi ko ke celebrate ko tau celebrate ata goia malo masi to te hina si fa mai ka koe tu
ia hapai te mariange fili hapai na pehe ane nai koe tari beki hapai ke mau mai na u fili ai o ke lau fuke whanki vahenga fili mo whai whanki mana kua whanki whakatonton lau whanongo toi ki fumea whima ui whakapapau i angi ai ni i koe ku watu o fili pau ke nau resi situ ke vahenga una fuki ai pia ku toi mariange a vavau mo e fili a vavau no ki whakata mai malo masi ei tevita whampo si e vea ka orikoni podlen masi mawa ofala heka koe masi tevita whampo malo mua e si whai tau ngā ue me hena o fala heka koe mai family o soifo mo katonga fa mafana ai ka sotia e ko si ya ko me fa fia o ya vai potai fai ki takai atu early next year e fai ki vilo ato fa ki holiday eri ana tau lahi ngā ue tu pia vai peika o mea lahi na panga mone ya wota ke ki fasisi e ngā wera ala to eva wa i ke whahue panga ki whe ya uhi ngai ke mai pere ko ni tau popo lawe pe na whai ko tau mohe tau tolu kut pai patoa si kai ko ha furea ma blalo fia mon ko hanga lau ko mea kono moni be ka pai ke na to hokot pa kono tau lau ka sei kut pai ko tere le ka ui hele afaka eki no anga na to mo kut pai ya na es ma lau ka na ston be mo kut pai mon ai ston be kut pai ki mo to rest in peace sì, questo è frutto a tuo. Vai na anga taha o hofi na tolu. Questo è foi rest in peace con nama Simone. Fai pe alo taha yo ayo rest in peace mon ye. Foi tau kore pe yo. Tau kore pe ke oua na fai ala taha o fu serious o aia ke al rest in peace au pitoi ka kono whakatoa whakamawhana pe tau popola pe mo tau a pe Malo mo. Ran. Malo mo ai sia fe mai. Te mori kwesi a mo tolu ga mau fe mo e a mau tolu. Oi. Au neo mo i heke tau foi da te tari. Tari ange. E ku whamawhana au bito. Moni au bito, moni, koe mea whiga urakia, koe tau tūta ki tonga masi i deita. Kei taha... Eko, fotofiri. Ore vau ta vai ku alu ata fu framato ato ai foi recent peace kona deita mola o tau fo o tau hopo ati fo moto tau hopo ati fo moto fia tau eva o tau ki fo noa tau pe tau tu ati palasi tu ati tu aroni palasio tata alo atu ke ne afio fa malo atu tataki ba moe
tau I whanua ko whai I ko ngahi tokoni malo kawe fui tō wholofola koe a ene a fio ke kakai o whanua I tō wholofola aonga mo oni momo Panaka ki hanga rewa he kakai au ai ke hange pehe koe tō wholofola pe ke pure anga koe ni ikai Na e nofu e kakaia mo I mama ko ia ki teu ke whiri ahoni. Koe whiri koe ahoni, te nau whiri whakapoto au. Na kai e hoka te tō wholofola ia, pe a whakaukau e kakai, te mau aka e kau whawhawhonga koe niki tua ikai. Na kai ke peka, na e kakaia, o whaifoi whakakaukau whakapoto. Ha ia ahoni, I ngahi. News ko tukumai nengo te ke whaafisiare no tukumai ka ha mai na hanga e kakaia take serious ya foi to wholofola ana no foi kakaia sio na kai na sio na tor ke pure anga na no na to sio ke kahao na no na to sio que ki foi tau fu pe o ania ki branco ni na to kuma be na to le whakakato na te ke fu real serious I feel fare area ko ne fai go matina e malolo pe ai pare mia malolo pe a mava heleva ki ko nga ya ko e foto e pure anga na te ke fai hano whaka fili ane ko fai aoni ya ku uhinga ko tau sio ko ki ai o kau ia e kuongo e fia whamalo ke kakai whanua. Ko ki ngani ki tonga, ko nau tofu na nau whai koe whiri. Pera nau whiri, ai kakai lelei, kakai poto, kakai aonga mo mahu inga, koe langa e whanua. Whai fuke taina o mea whalau koe ki ai, o kai koe o ki wharearea poto, tala noa pe mo a pe va o se tae fa o se te tae ua te ke lava ha mea te maho ke mo whiri ha kakai ke na uo ki whare area o langa e whanua o langa e whanua neongo koe paanga ia tuku hau e whanua a au ka koe langa e whanua koe kau ki nau tolu koe ka whare area ko nau tolu ke na uo langa e whanua ya ko tui maro ko he ngai si poto e kakai na whiri whakapoto na whiri lelei au pito e tō whiri wharearea koe nipa te upehe koe kau ia e whahistoria whawhiewhia ai whiri lelei ku nau whai na kai ke haa mai koe whiri whakasiasi pe whiri ako pe whiri whakawhamiri kana e haa mai me kana e haa mai pe me he ola e whiri ka pai ose ola whiri koe ni na e